Moi drodzy, witam pięknie, ja tylko na chwilę dosłownie, żeby was nie niepokoić przed wieczerzą wigilijną. Słuchajcie, no co, krótka piłka z mojej streamerskiej, że tak powiem, strony. Wszystkiego dobrego wam życzę, moi drodzy, żebyście ten czas spędzili fajnie. Każdy podług siebie. Nie życzę wam nawet spędzonego tego czasu jakoś w gronie rodzinnym i tak dalej, bo niekoniecznie do każdego to jest akurat najlepsza droga spędzania tych świąt i tego szczególnego dnia. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, ale żebyście też zawsze mieli jakieś ecie-pecie, no choćby z kuli tego, żeby było was stać na suby u Niklausa na Twitchu, bo to jest bardzo ważne. I ja za godzinę niecałą już zasiadam do wieczerzy. Jak wy to oglądacie, to już pewnie jest po, albo jeszcze w trakcie. Taki sobie przygotowałem tron, prawda? Jeszcze w dresach jestem. Tron gamingowy, świąteczny. Także, moi drodzy, wszystkiego dobrego jeszcze raz. I oczywiście, jak już będzie po fakcie, jak już będzie po wszystkiemu, jak już pojecie, pokolędujecie, pożyczycie sobie, połamiecie się opłatkiem, rozpakujecie te prezenty od dzieciątka, albo od Gwiazdora, albo od Mikołaja, albo od Dziadka Mroza, albo od Gwiazdki, albo od... Chyba wszystko wymieniłem. To napiszcie mi tutaj, co dostaliście i czym zostaliście obdarowani. Jestem bardzo ciekawy i ja też na pewno wam napiszę. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Jeżeli chodzi o porządek, że tak powiem, czuję się trochę jak na ogłoszeniach w kościele. Jak chodzi o porządek streamerski, to streamy będą. Dziś później wieczorem, będzie też w pierwszy dzień świąt, drugi. Sylwester też będzie streamowany, ale o tym będę wam pisał na pewno na Facebooku, na Instagramach, na wszystkich tych mediach. Także no, to tyle. To tyle. Ja uciekam, bo jeszcze trzeba spodnie wyprasować i naprawdę życzę wam miło spędzonych tych świąt. To byłem ja, Niklaus, i Merry Christmas, wszystkiego dobrego, rodnych godów i fröhliche Weihnachten. Papa.